awal sampai akhir berjalan dengan lancar, tidak ada halangan atau apapun. Ala hadini wa niyatis sholihah ila hadan Al-Fatihah. Sallu ala Muhammad. Eh bang, berhenti bang, berhenti. Ada apa nih maksudnya bang pada selanang sonong aja di kampung orang? Eh bang, rumah gedongan rumah Belanda pagar kawat yang nggak besi. Ini abang dari mana mau kemana lah kampung mari kudu permisi. Waduh, jadi ceritanya kelar kampung abang kudu permisi bang. Ah, iya bang, emang kata abang ini kampung kagak ada yang punya. Maafin aja bang, kalau sekiranya kedatangan saya berserta rombongan juragan saya kagak berkenan di hati saudara-saudara. Sebelumnya pengen ngucapin dulu nih bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang orang tua adalah keramat, kalau ngomong jangan suka nyakitin dia. Maksudnya? Dia ada yang datang berserta rombongan dundungan saya dengan segala hormat wan abang terima dengan senang hati. Waduh, jadi abang udah ada niatin datang mari nih. Kalau masalah niat yang pakai disebut, yang pakai diomong bang. Dari beduk subuh, beduk gerobak kayak udah niat datang kemari. Waduh, tepu amat beduk lu. Lu nggak mau beli ya? Aduh, bang kalau makan buah kenari jangan abang telan sama biji-bijinya. Maksud apa? Kalau emang abang udah ada niatan datang kemari, pengen tahu apa maksud dan tujuannya. Waduh, jadi abang pengen tahu apa maksud tujuannya? Pengen tahu bang. Abang belum dikasih tahu sama tuan rumahnya. Ayo kagak dikasih tahu bang sama tuan rumahnya, kata kali mah abang kemarin nyari kontrakan. Eh bang, maaf kata nyari, jangan ngomongin kontrakan depan mata gua. Kalau bang, lu kalau ngomong maskernya buka, nggak kedengeran. Nah begitu cakep. Kontrakan di belakang rumah Bang Aan 12 pintu lu tahu. Oh, kontrakan bang Aan semua. Kontrakan tetangganya PT. Ah, Abang lihat gue pengen tahu. Gue masukin juragan gue ke dalam. Oh, abang mau masukin juragan abang ke dalam. Oh Bang. jelas. Jadi abang kemari lantaran perawan. Ya jelas bang, masalah antara nenek lu. Waduh, emang perawan di kampungan abang udah habis. Maka teh bang kalau masalah perawan nih di kampungan Bang Aan sekengkel. Oh, sengkengkean. Abrak-abrak. Seabrek-abrek. Gue bang pesen RT gocing tong, gue mah nggak izin kalau lu kawin nomor satu kampung. Oh, kedeketan. Banyakan. Waduh. Kampungnya kecil. Bang, abang kagak salah beli lemari bang, tapi sayang bang lemari hilang daun kuncinya. Rusak. Kagak salah nih abang datang kemari, tapi sayang nih pos Sinti udah ada yang punya. Ya itu si Empo udah ada yang punya. Udah ada yang punya bang. Itu siapa yang punya di mana? Emang gua yang punya. Ini cing lu tol. Beda lagi urusannya ini. Apa yang urusan? Oh jadi abang yang punya. Iya, gua yang punya bang. Kemarin yang Siti gua ajak ke Tang Siti. Oh, abang aja belanja. Gampang adem. Ya apa juga bisa. Bisa tumpang adem ke mall-mall. Ya apa aja bang. Jadi tuh Mbak Siti udah ada yang punya. Udah ada yang punya bang. Ada juragan muda ya bang ibarat baju udah kepalang basah masak nasi jadi bubur. Maksudnya Biar kata nih hari yang lain juragan negati berkalang tanah setangkap kagak bakal tarik dulu. lantaran apa lu kagak mau mundur? Kayak lu bisa ngeliat nggak? Belakang banyak besan. Tolol. Mundur gimana kita? Eh bang, abang tahu ke kebayoran bang? Tahu. Hati-hati bang jalannya licin. Waduh, lantaran musim hujan. Daripada niat abang kagak kesampean, abang pilih mati apa abang pilih batal ini? Waduh, kasar ucapan perbuatan. Bang nih hari, biar kata apapun yang terjadi kagak bakal gue tarik mundur, tetap gue masukin. Tetap abang masukin nih. Jelas. Udah jauh-jauh bang. Udah bang, kita yang mundur yuk. Udah. Ini orang nggak jadi kawin tau. Ya. Kalau begitu bang, ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Masuk abang. Eh bang, gini hari palang pintu kagak ngizinin abang masuk sebelum abang penuhi dulu nih persyaratannya. Jadi ceritanya kalau mau kawin sama perawan mari kudu ada persyaratannya bang. Bodoh bang. Bayar motor aja kudu ada syaratnya. Iya. Kalau begitu sebutin apa syaratnya, Bang? Waduh, kalau begitu bang, ayo ntar dulu mau nanya nih sama nganten lakian. Nanti mau ditanya seperti apa? Eh bang, jalan-jalan ke Pejaten, jangan lupa beli donat yang rasanya melon. Ayo pengen nanya nih sama calon pengantin udah disunat apa belum? Eh bang, kalau lu tabah lu lihat gua sih kagak sanggup. Waduh, gacolan apa gas bang? Udah tahu. Cokong lensa dulu. Sama lu juga punya. Kalau Syarat yang benar sebutin bang. Fotokopi KK, Maksudnya? Fotokopi KTP, Nah terus. Fotokopi vaksin. Eh bang, ini gua mau nikahin anak orang. Emang lu corona? Ujung Vaksin segala kereta lu. Sebutin syarat yang benar ya bang. Eh bang, kuda lumping dari Tangerang ngedipin mata cari menantu. Maksud apa? Pasang kuping abang terang-terang adepin lu nih, ayah punya palang pintu. Jadi ceritanya di bangaan kita kalau mau kawin sama tapi kebetulan ya. Eh kata Bang Ani, Ari jangankan palang pintu. Palang kereta api gua bejak jadi tahu lu. Palang sarang raya. Buang bintang sawan-awan hitung 1001. Nyari berapa banyak simpo punya jagoan bakal hadapin satu persatu. Waduh. Aku mau tahu jago lu. Wah nih bang, jago kita bang. Buset. Ini jago. Apa tali gangsi? Nih bang, 7 hari 7 malam di dalam hutan. Waduh, lantaran dia sakti berguru. Di bawah setan keder. Siap juga lu bang. Di kaki. Coba dong gua mau lihat. Sik, sik. Tuh bang. Udah bang, jangan banyak. Kalau mau datang ke rumah. Apa itu bang? Belajar. Nyuciin bajunya. Sambal geledek gua juga gitu. Nih bang, gua juga punya bekal nih, palang-palangannya nih. Itu palang-palangan apa? Mau 12 bang. Bang bukan ngomong sombong, bukan ngomong takabur nih bang. Kemarin rombong gua berangkat ke puncak satu bus. Busnya terguling, mati semua nih hidup. Buset. Sakti itu bang dia. Nggak ngikut didorong siangan. Ini. Cukup bang, kagak kurang. Waduh. Jadi gini dong jago lo. Nah, jangan banyak-banyak bang, kalau banyak rumah. Oh belajar. Nampak kayu. Ujung Busra. Mana yang bakal ngalangin keluarin? Ada lagi bang, masih banyak. Wah, kalau begitu keluarin syarat aja bang. Siang panasan, malam kehujanan bang. Waduh, lantaran dia jadi opa. Mau jadi ojek. Eh, bang. Ini. Itu mah kerupuk lumpia ini. Ini orang apa triplek bang? Wah, jangan jagoan gua ini. Saya coba dah gue liatin, ayo. Eh bang, kancil bukan sembarang kancil. Maksudnya bang? Ini kancil makanya pepaya. Cakep. Eh bang, kecil bukan sembarang kecil. Kecil-kecil begini mantannya. Mantan pacar. Mantan. Majikan. Sial juga lo. Ada yang mau lihat tarjang sih. Cukup. Udah. Udah. Lu ngeluarin jurus apa main tepok kampung bang gitu doang. Udah segitu-gitunya. Ya. Nih bang, ada yang bakal maju lah. Buset bang dulu bang, gue bikinin tali kamar dulu ya. Set. Nah, ini Ini jago gua bukan layangan. Ayo, tunjukin. Bang bulan rawe jangan hitung-hitung baca rawe ke depan. Malu sama arwahnya Bang Pitung kalau nggak bisa ngaji selain pulang. Musik kenceng musik. Bang, kalau perlu datang ke rumah. Ngapain? Cuciin baju gua. Sialan lo. Dia mau nikahin. Habisin bang, jadi kasih ampun, buset ya bukan tabokin sembarangan. Lo kame-ame belalang kupu-kupu. Bok ame-ame belalang popo-popo. Maksudnya, Bang? Ame. Palang pintu mau diadu. Bang bisa bang, bisa bang. Bang, Bang, lu ngapain, Bang? Coba jajalin, Bang. Net, net, net. gue bayaran gue berapa nih? Kagak. Bagaimana bang masih dihalang-halangin juragan gua mas? Bang, belum jatuh. Juragan gua belum jatuh. Belum jatuh, belum? Belum. Bangin. Belum jatuh katanya tandusin bang. Habisin sekarang juga. Ya bang, mending lu pulang lah, pulang, pulang, pulang. Bukannya jatuh bang. Ngapain tuh bang? Belum makan. Ntar di belakang ada. Ada apa tuh bang? Ada. Ada apa? Buset, kayak gue gak ada makanan. Tenang bang, gua masih ada yang buat ngedobraknya itu tadi baru bumbunya bang nih terima matengnya. Gua pengen lihat coba mana jagonya. Eh bang, mana yang ngalang-ngalangin juragan gua? Eh, gua. Buset, halo bang, kita lihat dulu ya. Iya. Bocah apa botol teh kunyuk? Buset, saya kucuk. Buset, kan gua teh cuk. Teh kunyuk. Lu mau ngapain bang di sini? Ngatain juragan gua masak. Masak. Woi, Masuk, apa nih lu? Masuk. Buset, salah lagi gua. Waduh, Lu mau ngapain nganterin juragan lu masuk? gua pengen dudukin di bangku persalinan. Buset, kamu bini lu, apa juragan lu bunting? Buset. Emang lu siapa ngaling-ngalingin juragan gua? Emang lu gak kenal gua? Kagak bang. Eh bang, kenalin nama gua Roy kalau pakai baju. Maksudnya bang, Ini pikiran hari gua lagi pusing, mikirin bini nggak bisa bunting. lantaran rapet. Buset, lu nggak tahu? Apa tuh? Bini gua bencong. Siang dari cewek. Pantas sudah jelek mini bencong. Eh bang, lu tahu dalamnya rawe? Pasti lu tahu kali semana. Maksudnya bang? Eh bang, lu tahu namanya jawara nih lu sedikit mungkin. Ayo dah. Eh, ngapain deh? Buset. Nyangkut. Makanya kalau main kaki putusin dulu bang, kepanjangan. Jawara kayak orang ayan. Buset, celeng ini celeng ya. Segitu doang bang. Coba gua pengen punya lu. Lu pengen punya gua bang? Coba keluarin punya kemaluan lu. Buset. Lu tuh kemaluan. aja malam. Eh bang, kelucuk. Eh bang, krukut kampung Sauni, anak pameran ada di dalam gua. Maksudnya bang? Eh bang, gua aturan takut. Lantaran berani, lantaran di sini ada calon mertua. Waduh, mertua gimana ya? Pak, Woi. ya. Buset, mertua juragan kita kayak. Buset. Ayo, dan itu juragan gua. Eh bang, di sana gardu, di sini gardu perut bultang tang kayu cerme. Maksudnya? Eh bang, mendingan lu sama gua beradu biar ditonton ya sama orang rame-rame. Siapa yang nonton gak? Buset, kata pengonyet. Musik. Halo, halo. Gua kata pengonyet dimusikin. Ulang, ulang, ulang. Yang enakan apa musiknya? Yang enakan ya? Ayolah. Berikan kita mencak sama begitu tuh. Lu nggak bilang nih. Set. Nah, begini bisa nih. Coba, Bang Ete, ayo Bang. Lihat ini gue bisa muter golok. Nih, coba. Musik. Musik yang jam. Wah, itu juga bisa. Muter golok. Buset, puter golok mah gua juga bisa. Gini nih. Gimana muter golok? Oh. Oh, begitu. Iya, coba. Begitu jadi terus, ayo. Musik. Terus cukup, Bang. Musik. Buset. Lari kemana lo? Habis sekarang juga. Oh, mana lo? Oh, tuh, putra. Udah lawan dua nih. Buset. Ayo dah. Kayaknya gua nggak kuat dong sendiri, Bang. Lu ngelawan bocah kecil gini lu kagak kuat. Kagak kuat, Yang penting Bang. kita keroyok dah. Iya. Ya, banyak keroyokan udah lah. Terusin nggak bang? Terusin. Garin dah, mati gua demi juragan gua sekarang. Musik. Nggak enakan. Wah, apa nih? Lah kan musik kita mah goyang bae. Ini cuma dangdut, tolong. Ayo kita keroyok dah nih. Musik. Ada rumah ada, boy. Lu mau ngapain masuk? Ngomong dari baik-baik, mau kasih masuk gak? Kagak bakal bisa. Biarin gua kasih masuk. Enggak. What? Gimana diajar nih? Udah bang, udah bang, udah bang. Belum sunat, belum sunat. Lu masih berani ngalangin juragan gua? Waduh. Udah bang, cukup rasa-rasanya bang. Bang, abang. Bang kalau makan kue cemek jangan diasinin, makannya aja di kandang kuda. Iya. Eh bang, syarat pertama udah abang boleh penin, masih ada syarat kedua. Jadi masih ada syaratnya, Bang. Masih ada bang. Kalau begitu berhubung cuaca udah siang, kalau gitu sebutin syarat selanjutnya. Bang. Eh bang, tukang sekuteng jualannya malam, muternya aja di Pondok Ranji. Maksudnya? Eh bang, gini hari gua agak mau tahu nih, abang jangan cuma bisa berantem tapi pengen tahu nih abang bisa ngaji. Jadi syaratnya selain bisa berantem, gua bisa ngaji. Lah iyalah bang, kan pesannya neng Positi nih bapaknya jangan cuma bisa berantem bang, kudu bisa mengaji supaya bisa mimpin anak dan istri. Waduh, jadi syaratnya selain bisa berantem, bisa ngaji. Kudu bang, Eh bang, nunggu ketan jadinya uli-ulinya aja kudu ditapte. Maksudnya? Bertahun-tahun kampungan bangaan belajar mengaji lagu si geng lu minte bakalan bawain. Bawain dah bang, biar enak. Bagaimana bang, masalah berantem duet timpalin masalah lagu si geng abang minte udah ya bawain. Apakah ya sekiranya udah boleh masuk nih? Waduh cukup rasa-rasanya bang, kagak sia-sia berbesanan sama bang Aan. Masalah silat abang jagonya, masalah ngaji bikin bulu ayam merinding. Maksudnya? Eh bang, mangga bukan sembarang mangga bang, mangga satu tolong abang petikin. Eh bangga bukan sembarang bangga bang, nanto yang kayak bang Aan yang arep-arepin bang. Ahlan wa sahlan. Ahlan, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Qala. Bapak maju, Pak. Maju, Pak. Cium tangan sama Bapak. Oke, yuk digandeng. Yuk digandeng.